Accá, onora beggúne ekká hát tuliba, hás gorí ze moksúd ólla dua gorér, e moksúd ólla hól óibolla ekká beggúne hát tulo sai. Sai, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Añí Allah, añí Rahman, añí Rohim, añí Korim, añí Hálek, añí Malek, añí Razek, añí Mabud. Ya Allah, añára hodún gunágar, siyakar, bodkar. Ó Rahman, añára hodún Ruáingga. Ya Allah, kuñirolla uddá zaga asé. Ó Rahman, añárar théngor tole meçi nái. Añára Bormáttu aiccé dé hodún Ruáingga musolman. Ó Allah, Baluháli kemp 18 jari tobligir morkozor hodún mehmane tor dorbarot hát tuille añárar duare ekká kobul gorí lo Allah. Allah, sára duniyar bicí musolmanor guná ata maf gorí do Allah. Kobor báci ólor guná ata maf gorí do Allah. Zedún hójkanar hódi ókkol asé beggúnore cútkara gorí do Allah. Zedún biyaram ókkol, delibari ókkol hospitalor mazé duk fadde asé taráre cófa gorí do Allah. Ó Allah, dec bidec zedún fuain cúain duk far muhájer ze Ruáingga, taráre ekká e decor ACC kard milaiyóre taráre cántir sáte zibon haçibólla toufik do. Ya Allah, hás gorí añárar Feramfurur mastor jonab Nur Muhammod sáb, ó Allah, hás gorí Feramfurur Jamia Islamiyar komiti, hás gorí 12 lak, 13 lak Ruáinggar ze ekkán boro bicál morkoz asé, e morkozoró komiti, uníttu fet furiyóre Malaysiar zonogonor Ruáingga zedúne duk far, Malaysiar razar áte, Malaysiar héstani bái aindóre rahám korom gorí, Ruáinggare ekká rahám goríbolla dua sar, Allah añárar duare ekká kobul gorí lo Allah. Allah, mastor Nur Muhammod sábe duar sáte sáte, Allah, goru mucór ador hoón fiyon, lekón buzón, monicór ador óile hoón fiyon, beggúnore añárare nasta basta goráilo. Ó Allah, mastor Nur Muhammod sábor duare, ei moksúd tánore tor asmanor forda fari tuli kobul gorí lo Allah. Malaysiar mazé zedún manúic asé beggúnore kard faiyóre tará zindigi bosobas goríbolla toufik dan goró Allah. Allah, hás gorí mastor Nur Muhammod sábore tui yaki foicá huri diyos, muúntu no don doulot foicá huri, Allah, lokkó lokkó, kuthi kuthi, miliyon miliyon foicá huri hamai ei morkoz, madarasa, mosjid, hefzahánar, Allah, yaki modot gorór, aró bicí bicí goríbolla toufik dan goró Allah. Mastor Nur Muhammod sábor bibir guná ata maf gorí do Allah. Tará miya bibi dunú zonor guná ata maf gorí do Allah. Tar hóor hórir guná ata maf gorí do Allah. Tar maa bafor guná ata maf gorí do Allah. Tar fuainnoré boro boro háfez adde alem banai do Allah. Ó Allah, mastor Nur Muhammador dilor acá, monor acá furon gorí do Allah. Allah, mastor Nur Muhammadottú taráttu sairgwá fañsgwá báiyain asé, bóinain asé, beggúnoré ek duar bañc, ek kolima, ek maa bafor fuain hoijja foijjattú basiyóre, ettifak goríyóre ham goríbolla toufik dan goró Allah. Allah, mastor Nur Muhammod sábor dilor mazé ki gozoror hoói no fari. Keén dilola. Allah, kiyóre mon diyos, kiyóre don diyos. Mastor Nur Muhammadoré tui eto boro mon diyos, ze ziyán kúze morkozolla furon gorí der. E Allah, ze monor hén don dibolla toufik dan goró. Mastor Nur Muhammador dilor acá, monor acá furon gorí do Allah. Zedún Ruáinggar kemp óite fura duniyair mazé saájjo goijjé, e sóddar borkote tañáre asmani bola, zobini bola, ducmon ólor ducmonittún, hókumotor bolattún, afot bifot musibotottún hefazot formó Allah. Añí Allah hás gorí, ó Rahman, mastor Nur Muhammod óite loi, añára óite loi, sára duniyar musolman beggún zedún asé edúnore, ó Allah, tuáñr hábibe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam tuáñlla ekká kobul formó ya Allah. Ó Allah, ahéri dorhas, añára zedún fura Ruáingga musolman así, mori mossot kolima toiba la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima córif fori fori moitto óibolla ekká toufik dan goró Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Aziya,